ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯂꯩꯖꯔꯤꯕ ꯃꯈꯜ ꯃꯊꯦꯜ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯆꯦꯅꯦꯜꯅ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯏꯀꯣꯛꯅꯣꯅ ꯈꯣꯏꯔꯨꯝꯖꯔꯤ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯇꯥꯍꯟꯖꯈꯤꯕ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯤ ꯍꯣꯔꯔ ꯁ꯭ꯇꯣꯔꯤ ꯗꯥꯏꯔꯤꯗ ꯏꯔꯝꯕ ꯂꯥꯏꯔꯣꯟ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯅꯤꯁꯨꯕ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯇꯥꯡꯀꯛ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯇꯝꯖꯔꯤ ꯃꯃꯥꯡꯒꯤ ꯇꯥꯡꯀꯛꯇ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯇꯥꯕꯤꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯕꯣꯠꯇꯣꯅ ꯂꯥꯏ ꯊꯥꯖꯤꯟꯗꯨꯅ ꯕꯤꯖꯣꯏꯕꯨ ꯍꯥꯠꯈꯤꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯕꯤꯖꯣꯏꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯇꯝꯐꯥꯌꯥꯏꯁꯨ ꯋꯥꯈꯜ ꯂꯩꯅꯥ ꯅꯥꯗꯨꯅ ꯁꯤꯈꯤꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯕꯤꯖꯣꯏꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯅꯤꯂꯃꯅꯤꯅ ꯃꯥꯏꯕ ꯇꯝꯈꯤꯕꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯟꯅ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯛꯄ ꯁꯔꯨꯛꯇꯨ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯟꯅ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯤꯂꯃꯅꯤꯅ ꯃꯥꯏꯕ ꯇꯝꯂꯕꯁꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯥꯃ ꯍꯦꯃꯟꯇꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯣꯏꯔꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯀꯨꯞꯄ ꯂꯩꯋꯥ ꯑꯃꯠꯇ ꯇꯝꯕꯤꯗꯦ ꯁꯨꯝꯅꯒꯤ ꯑꯄꯣꯝ ꯑꯇꯪ ꯁꯣꯟꯕꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯀꯥꯕꯛ ꯀꯥꯕꯛ ꯑꯁꯨꯝ ꯇꯝꯕꯤꯈꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯤꯂꯃꯅꯤꯅ ꯈꯜꯂꯤꯕ ꯑꯁꯥꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯂꯥꯏ ꯁꯥꯟꯅꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯏꯃꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡ ꯀꯥꯡꯈꯣꯡ ꯆꯥꯏꯍꯟꯈꯤꯕ ꯑꯕꯣꯇꯣꯟꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡꯕꯨꯁꯨ ꯀꯥꯡꯈꯣꯡ ꯆꯥꯏꯍꯟꯕ ꯑꯁꯤꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯥꯃꯅ ꯂꯥꯏ ꯁꯥꯟꯅꯕꯒꯤ ꯂꯩꯋꯥꯗꯤ ꯂꯥꯏꯔꯗꯅ ꯆꯨꯝꯅꯒꯤ ꯍꯤꯗꯥꯛ ꯂꯥꯡꯊꯛ ꯁꯦꯝꯅꯅꯕ ꯃꯅꯥ ꯃꯁꯤꯡ ꯈꯔ ꯇꯥꯛꯄ ꯅꯠꯇꯅ ꯂꯥꯏꯔꯣꯟ ꯑꯃꯠꯇ ꯇꯝꯕꯤꯈꯤꯗꯦ ꯃꯔꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯅꯤꯂꯃꯅꯤ ꯃꯁꯥꯗꯣ ꯈꯣꯏꯔꯥꯡ ꯈꯣꯏꯁꯥꯎꯅꯩ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯥꯃ ꯍꯦꯃꯟꯇꯅꯁꯨ ꯈꯪꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯈꯪꯗꯕ ꯁꯥꯔꯒ ꯅꯤꯂꯃꯅꯤꯕꯨ ꯂꯣꯏꯅꯔꯤꯕꯅꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯇꯝ ꯀꯌꯥ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯅꯤꯂꯃꯅꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯃꯥꯒ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯖꯕꯤ ꯁꯅꯥꯔꯩꯕꯨ ꯂꯨꯍꯣꯡꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯄꯨꯟꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯆꯥꯟꯅꯅ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯔꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗꯗꯤ ꯅꯤꯂꯃꯅꯤꯁꯨ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯃꯔꯝꯗ ꯈꯔ ꯃꯈꯩꯗꯤ ꯈꯪꯕ ꯍꯩꯕ ꯃꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯑꯣꯏꯔꯛꯂꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯨ ꯁꯖꯤꯕꯨ ꯆꯩꯔꯥꯎꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯗ ꯅꯤꯂꯃꯅꯤꯒ ꯁꯅꯥꯔꯩꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯩ ꯃꯗꯨꯗ ꯅꯤꯂꯃꯅꯤꯅ ꯁꯅꯥꯔꯩꯗ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯨꯝ ꯁꯥꯔꯛꯄꯗ ꯁꯅꯥꯔꯩꯅ ꯇꯥꯃꯣꯅ ꯊꯥꯏꯅꯒꯤ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯑꯩ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯃ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯉꯤ ꯅꯣꯡꯃ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯕꯕꯥꯒ ꯏꯄꯨꯒꯅ ꯄꯥꯠꯇ ꯉꯥ ꯐꯥꯕ ꯆꯠꯄꯗꯅꯦ ꯉꯥ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯄꯤꯔꯤꯛ ꯄꯤꯔꯤꯛ ꯁꯧꯔꯒ ꯂꯥꯛꯏ ꯍꯥꯏ ꯑꯗꯨꯗ ꯏꯄꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯕꯕꯥꯗ ꯇꯨꯡ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯑꯒ ꯂꯩꯌꯨ ꯍꯥꯏꯕꯗꯒꯤ ꯇꯨꯡ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯑꯒ ꯂꯩꯈꯤ ꯍꯥꯏ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯉꯥ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯄꯤꯔꯤꯛ ꯄꯤꯔꯤꯛ ꯁꯧꯔꯒ ꯂꯥꯛꯄꯗꯣ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯈꯤ ꯍꯥꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯅꯥꯀꯟꯗ ꯂꯩꯕꯌꯥꯝꯅ ꯊꯥꯕ ꯃꯤ 10ꯅ ꯅꯦꯠꯊꯕꯗ ꯃꯆꯤ ꯂꯦꯡꯉꯣꯏꯗꯕ ꯐꯨꯝ ꯑꯄꯥꯛꯄ ꯑꯃ ꯇꯪꯈꯥꯏ ꯇꯥꯅ ꯁꯦꯒꯥꯏꯔꯒ ꯆꯠꯈꯤ ꯍꯥꯏ ꯑꯣ ꯑꯗꯣ ꯅꯪꯗꯤ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯈꯪꯉꯤꯕ ꯅꯣꯏ ꯕꯕꯥꯅ ꯂꯤꯕꯤꯔꯝꯃꯤꯔꯣ ꯅꯠꯇꯤꯌꯦ ꯕꯕꯥꯒꯤ ꯗꯥꯏꯔꯤꯗ ꯏꯔꯝꯕꯅꯤ ꯑꯣ ꯗꯥꯏꯔꯤꯗ ꯏꯔꯝꯕ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯊꯣꯛꯂꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯤ ꯉꯁꯤꯗꯒꯤ ꯗꯥꯏꯔꯤꯗ ꯏꯁꯤꯟꯕ ꯇꯥꯔꯦ ꯇꯥꯃꯣ ꯏꯔꯨꯅꯣ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯇꯦꯜꯂꯤ ꯍꯥꯏꯅꯕꯅꯦ ꯍꯦꯔꯥ ꯗꯥꯏꯔꯤ ꯏꯔꯒ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯇꯦꯟꯗꯣꯏꯅꯣ ꯀꯩꯁꯨ ꯇꯧꯔꯣꯏꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯁꯅꯥꯔꯩ ꯑꯃꯗꯤ ꯅꯤꯂꯃꯅꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯅꯤꯂꯃꯅꯤ ꯗꯥꯏꯔꯤ ꯏꯕ ꯍꯧꯈꯤ ꯗꯥꯏꯔꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯥꯅ ꯃꯤ ꯂꯥꯌꯦꯡꯕꯗ ꯊꯦꯡꯅꯕ ꯑꯀꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯑꯃꯗꯤ ꯈꯨꯗꯣꯡꯊꯤꯕ ꯇꯥꯈꯤꯕꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯀꯌꯥ ꯏꯕ ꯍꯧꯔꯛꯈꯤ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯃꯇꯝ ꯀꯌꯥ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯅꯤꯂꯃꯅꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯁꯨ ꯐꯪꯖꯔꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯥꯃ ꯍꯦꯃꯟꯇ ꯑꯍꯟ ꯃꯇꯝ ꯑꯣꯏꯔꯛꯄꯗ ꯅꯠꯇꯅ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯂꯩꯅꯥ ꯑꯃꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯅꯥꯈꯤ ꯅꯤꯂꯃꯅꯤꯅ ꯈꯪꯖꯕ ꯍꯩꯖꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯂꯥꯌꯦꯡꯈꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯗꯥꯛꯇꯔꯗꯁꯨ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯈꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯟꯕꯗꯤ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯉꯝꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯍꯦꯃꯟꯇꯅ ꯁꯤꯔꯝꯗꯥꯏꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯇꯔꯪꯒꯤ ꯁꯣ ꯑꯗꯣ ꯅꯤꯂꯃꯅꯤꯗ ꯄꯤꯔꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯅꯤꯂꯃꯅꯤꯅ ꯍꯦꯃꯟꯇꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯍꯟ ꯑꯗꯨꯒ ꯄꯨꯟꯅ ꯇꯔꯪ ꯑꯗꯣ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯈꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯂꯥꯏꯔꯣꯟ ꯏꯕ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯈꯔ ꯌꯥꯎꯔꯝꯈꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯍꯦꯃꯟꯇꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯍꯟ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯍꯩꯕ ꯄꯣꯠ ꯅꯠꯇꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯅꯤꯂꯃꯅꯤꯗ ꯄꯤꯊꯣꯔꯛꯈꯤ ꯅꯣꯡꯃ ꯑꯍꯤꯡ ꯑꯃꯗ ꯅꯤꯂꯃꯅꯤꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯥꯃ ꯍꯦꯃꯟꯇꯅ ꯄꯤꯔꯝꯕ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯄꯥꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏ ꯁꯥꯟꯅꯕꯒꯤ ꯂꯥꯏꯔꯣꯟ ꯌꯥꯎꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯣꯏꯊꯤ ꯊꯤꯈꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯥꯏ ꯁꯥꯟꯅꯕꯒꯤ ꯂꯥꯏꯔꯣꯟꯗꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯌꯥꯎꯔꯝꯗꯦ ꯅꯤꯂꯃꯅꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯝꯗꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯁꯨꯝ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯇꯔꯪ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗ ꯀꯔꯤ ꯀꯔꯤ ꯌꯥꯎꯔꯤꯕ ꯖꯥꯠꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯛꯄꯗ ꯉꯥꯡꯂꯤ ꯉꯥꯡꯂꯤ ꯇꯧꯔꯕ ꯆꯦ ꯃꯆꯦꯠ ꯑꯃ ꯊꯦꯡꯅꯈꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯅꯤꯂꯃꯅꯤꯅ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯄꯥꯔꯨꯕꯗ ꯃꯔꯨꯞ ꯁꯨꯗꯦꯁꯣꯔꯅ ꯄꯥꯏꯈꯤꯕ ꯍꯥꯏꯅ ꯏꯔꯝꯈꯤ ꯆꯦ ꯑꯗꯨꯗ ꯏꯔꯝꯂꯤꯕ ꯋꯥꯔꯣꯜ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥꯍꯟꯊꯣꯛ ꯅꯤꯂꯃꯅꯤꯅ ꯈꯪꯕ ꯉꯝꯈꯤꯗꯦ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯅꯤꯂꯃꯅꯤꯅ ꯁꯨꯗꯦꯁꯣꯔ ꯊꯤꯗꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯛꯈꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯨꯃ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯣꯡꯉꯥꯟꯕꯗ ꯅꯤꯂꯃꯅꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯥꯃ ꯍꯦꯃꯟꯇꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯂꯥꯛꯈꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯥꯃ ꯍꯦꯃꯟꯇꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯍꯟ ꯑꯗꯨꯗ
wari saki tada nanaw na lakchari basi wafam mamata hangjage ran lakchari bani hayo kari tana seba tada sudia sur hariba nupa asibu kanano lai khidraba mama hemantaga tinaba magi marublo mani mahaksu maiba phawbani ngaha noi mama gi sorata itaw haidana kauraga kapa hando adu duni sudia sur hariba se o adu tada magi yumsibu kaida lagi ai maga mukta unaningi masi awang khundagini awang khungi committee holama leibatugi khara awang pangna satlaga thaibong pambi pareng hoba thongal lama thinagani madu makui ge thongal ni o yam nungai re tada ai magi yumda chalukhige ai amu hanjare tada yoro asumna nilamani amati hemantaki masanupa ahan aduga wari sanaraba matung nilamani sudesorge yum thiba lakhi asumna thirakpana ngasai hemantaki masanupa na hairakpa thongal ado thengnari masidagi nilamani magi cycle hamber do thoujinki asumna thoujilubada ahan ama sumangda polang salga lenami maruda nilamani na magi cycle ado khamlaga sumangi matai amada thammi aduga ahan adugi manakta prap sang aga khura karigumba mata hangjagi yum sibu oja maiba sudesorge yum oibirabra mani bungo nangna nilamanira sudesor na nilamani bu hana khanglamba aduda nilamani punga ngai maduda nilamani na hoi mani oja adu oja na karam na ibu khanglibanu aiga oja ka thingna phati ngasi khaktani aina nangbu khanglibase aigi taw hemantana hana hairamle nongmadi aigi inakta nilamani kauban nupa ma lakhini haidana ingonda hairamle ada nang lakpasida aina sum chingnadana hangbanida ado chumlaba natrane hoi oja chumi adu aina lakchari basigi maramsu ojana khanglamlagani khali natra oja madu madi ai khangre maruptuna su hairamde man hairamba haibabu nilamani kauba nupa ma lakani sidani adu oja magi tarangda marup sudia sona pai khiba haidana si ama irami masibu karino oja mado aina lai sanabagi lairik khara pai khibagini mahakna kaudana ba haidana si iraga thanamba weramgani oja adudi aisu lai sanaba khara tambi ai lai sanaba se yam haininge aige maruptuna haibatu loine hek sumida yaurakbaga lai sanage hairani haibado sumkhreda tungda lakadaba khara makai uba ngamba marupni onthokpa laina amada punsi nganna hek loikhida oja ado lai sanabagi lairondu aingonda sodana tambiu koja hoine ado nangna sananing liba laisi karamba makhalgi lainone suba nombagi pot chai senabagira natraga nasa ngathok chanabara hayu oja mi hanabani oja nilamani gi watu tabada sodesor nilamani da ingak na yengi maduda nilamani na asengani oja ai mi hatpa ngamba lai sanagani adu buibungo nangna aduk luba lai ju sanage khallibadi karigino hayu masi hairakpada nilamani na thokraba magi punsigi ningamdabagi wari ado lirai wafam adu tabada sudyasursu sauningba poklaklei mahaksu mina posem thajillakpadagi magi imung manung kangkhong saikhiba macha mamu phawba kainaduna tongan lengaduna yumsida mathanta leiba oiramkhi maram aduna mahak nilamani gi wa adu tabada yamna saungkhi masidagi mahakna nilamani da soidana tambigani haina haikhi masigi matung numit kayani haukhri haujik nilamani su lai sanabagi lairon phajana khanglei adubu laidi sanadri nongmagi numini nilamani na sudia sorda oja aina lai sanabagi lairon tamlibasi phanadi makuide practice tawbagi matam oidribro ibo ai laidu masak yamna jingningi ne nangna sanagedoriba laise araiba manati aduna khara herna haiba mathau tai ko
ꯅꯪꯅ ꯂꯥꯏꯔꯣꯟ ꯊꯤꯔꯤꯉꯩꯗ ꯑꯩꯅ ꯍꯦꯛ ꯈꯪꯍꯟꯕꯗ ꯅꯪꯅ ꯈꯪꯂꯤꯕꯗꯣ ꯃꯗꯨ ꯑꯁꯣꯏꯕꯅꯤ ꯃꯗꯨ ꯈꯪꯗꯅꯕ ꯏꯍꯥꯟ ꯍꯥꯟꯅ ꯍꯣꯠꯅꯒꯗꯕꯅꯤꯀꯣ ꯑꯗꯣ ꯑꯣꯖꯥ ꯑꯩ ꯑꯁꯦꯡꯕꯗꯗꯤ ꯈꯪꯉꯣꯏꯕ ꯑꯩ ꯂꯥꯏꯗꯣ ꯁꯥꯟꯅꯔꯒꯦ ꯑꯩꯅ ꯉꯔꯥꯡ ꯂꯥꯏꯔꯣꯟ ꯈꯔ ꯊꯤꯔꯒ ꯌꯦꯡꯕꯗꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯃꯥꯡꯗ ꯂꯦꯞꯄꯒ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤꯗ ꯑꯗꯨ ꯑꯩ ꯀꯌꯥꯗꯤ ꯏꯀꯥꯏꯈ꯭ꯔꯦ ꯅꯤꯂꯃꯅꯤ ꯅꯪ ꯃꯊꯣꯡ ꯆꯥꯗꯦꯗ ꯏꯕꯣ ꯅꯪꯅ ꯁꯥꯟꯅꯒꯗꯧꯔꯤꯕ ꯂꯥꯏ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯂꯥꯏ ꯑꯃꯅ ꯍꯥꯟꯅꯅ ꯀꯧꯍꯜꯂꯒ ꯃꯗꯨꯗ ꯅꯪꯅ ꯁꯥꯟꯅꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯪꯅ ꯂꯥꯏꯔꯣꯟꯗꯨ ꯊꯤꯔꯨꯔꯤꯕ ꯍꯥ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯊꯣꯔꯛꯄ ꯇꯥꯕꯅꯤꯅꯦ ꯚꯨꯠ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯖꯥ ꯑꯩ ꯇꯧꯐꯝ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯣꯖꯥꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯈꯔ ꯊꯨꯖꯟꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕꯤꯌꯨ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯁꯦ ꯑꯩ ꯋꯥ ꯑꯃ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯅꯪꯅ ꯁꯥꯟꯅꯒꯗꯧꯔꯤꯕ ꯂꯥꯏ ꯑꯁꯤ ꯈꯔ ꯁꯥꯊꯤꯒꯗꯧꯔꯤ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯑꯃꯥꯏꯕꯅ ꯇꯥꯟꯕ ꯉꯝꯗꯅꯕ ꯑꯩ ꯋꯥ ꯑꯃ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯤꯌꯨ ꯑꯣꯖꯥ ꯅꯪꯅ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯒꯤ ꯁꯔꯨ ꯄꯣꯔꯛꯎ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯁꯔꯨꯗꯨꯒꯤ ꯃꯄꯨ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯅꯪꯅ ꯐꯥꯔꯒ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯕ ꯌꯥꯒꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗ ꯃꯥꯏꯕ ꯑꯇꯩꯅ ꯇꯥꯟꯕꯗꯁꯨ ꯆꯠꯂꯨ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯥꯔꯔꯣꯏ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯁꯔꯨ ꯑꯗꯨ ꯃꯊꯧ ꯃꯉꯝ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯃꯥꯏꯕ ꯑꯃꯠꯇꯅ ꯅꯪꯅ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤꯕ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯂꯥꯛꯆꯕ ꯉꯝꯃꯣꯏ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯏꯔꯥꯏ ꯂꯥꯏꯅ ꯇꯥꯟꯈꯤꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯪꯅ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯒꯤ ꯁꯔꯨ ꯄꯣꯔꯛꯎ ꯑꯣꯖꯥ ꯑꯗꯨ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯠꯅꯤꯡꯂꯤꯕ ꯏꯃꯨꯡꯗꯨꯒꯤ ꯃꯤ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯌꯥꯕ꯭ꯔꯣ ꯌꯥꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯃꯄꯥꯡꯒꯜ ꯀꯜꯂꯤꯕꯅꯤ ꯂꯩꯇꯕꯒꯤ ꯋꯥꯅꯤꯗ ꯐꯔꯦ ꯑꯣꯖꯥ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯂꯩꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯍꯤꯡꯈꯣꯜ ꯃꯨꯟꯈꯤꯕ ꯑꯕꯣꯇꯣꯟꯗꯣ ꯃꯊꯤꯕꯣꯡ ꯑꯍꯥꯎꯕ ꯆꯥꯕꯗꯅꯦ ꯑꯔꯨꯕ ꯂꯩꯅꯥ ꯑꯃꯅ ꯁꯤꯗꯧꯒꯤ ꯊꯔꯥꯛ ꯌꯥꯜ ꯂꯩꯔꯕꯅꯤ ꯃꯥ ꯍꯦꯛ ꯁꯤꯕꯒꯅꯦ ꯑꯩ ꯃꯥꯒꯤ ꯁꯔꯨꯛ ꯄꯨꯔꯒ ꯂꯥꯛꯀꯦ ꯑꯣꯖꯥ ꯍꯣꯏꯅꯦ ꯃꯁꯤꯗꯤ ꯑꯗꯣ ꯑꯣꯖꯥꯒꯤ ꯏꯆꯥ ꯏꯃꯧꯗꯤ ꯑꯝꯇ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕ꯭ꯔꯥ ꯅꯤꯂꯃꯅꯤ ꯂꯩ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯂꯩꯇꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯈꯣꯏ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯌꯨꯝ ꯍꯣꯡꯉꯒ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯤꯅ ꯄꯣꯠꯁꯦꯝ ꯊꯥꯖꯤꯟꯕꯤꯔꯛꯄꯗꯒꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯏꯃꯨꯡꯁꯦ ꯀꯥꯡꯈꯣꯡ ꯆꯥꯏꯔꯒ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯤꯅꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯅꯦ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯂꯩꯈꯤꯗꯕ ꯀꯨꯏꯔꯦ ꯑꯗꯣ ꯑꯣꯖꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯊꯕꯛꯁꯦ ꯃꯁꯤ ꯑꯐꯕꯔꯣꯝꯗ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯕꯗꯤ ꯐꯕꯅꯤ ꯐꯠꯇꯕꯔꯣꯝꯗ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯕꯁꯦ ꯌꯥꯝꯗꯤ ꯐꯠꯇꯦ ꯑꯣꯖꯥ ꯑꯩꯗꯕꯨ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯍꯧꯔꯛꯄꯒꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯑꯗꯨꯛ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝ ꯄꯤꯒꯦ ꯈꯟꯕꯒꯤ ꯋꯥꯅꯤ ꯐꯔꯦ ꯅꯤꯂꯃꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯄꯣꯠꯁꯛꯇꯣ ꯄꯣꯔꯛꯑꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯪꯒꯤ ꯄꯥꯝꯂꯤꯕ ꯊꯕꯛꯇꯣ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯂꯁꯤꯅꯦꯀꯣ ꯍꯣꯏ ꯐꯔꯦ ꯑꯣꯖꯥ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩ ꯉꯁꯤꯒꯤꯗꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯖꯈ꯭ꯔꯒꯦ ꯍꯣꯏ ꯍꯜꯂꯨ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯁꯨꯗꯦꯁꯣꯔꯅ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯅꯤꯂꯃꯅꯤ ꯑꯕꯣꯇꯣꯟꯕꯨ ꯁꯤꯕ ꯉꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈꯤ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯈꯔꯅꯤ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯅꯣꯡꯃ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯋꯥꯏꯔꯝ ꯑꯃ ꯑꯕꯣꯇꯣꯟꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡꯗꯨ ꯋꯥ ꯀꯞꯅꯔꯛꯏ ꯃꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯅꯤꯂꯃꯅꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯔꯥꯎꯈꯤ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯕꯣꯇꯣꯟ ꯍꯣꯏꯗ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯁꯥꯁꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯑꯕꯣꯇꯣꯟꯒꯤ ꯊꯧꯔꯝ ꯌꯥꯎꯈꯤ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯅꯤꯂꯃꯅꯤꯅ ꯇꯥꯟꯖꯥ ꯑꯃ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯑꯕꯣꯇꯣꯟꯒꯤ ꯈꯨꯠꯀꯤ ꯈꯨꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯣ ꯀꯛꯈꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯐꯤꯖꯤꯗ ꯌꯣꯝꯁꯤꯟꯈꯤ ꯇꯧꯔꯤꯕꯗꯣ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯈꯪꯈꯤꯗꯦ ꯅꯨꯡꯗꯥꯡ ꯋꯥꯏꯔꯝꯒ ꯑꯣꯏꯕꯒ ꯃꯤꯅꯒ ꯃꯔꯥꯡ ꯇꯧꯕꯅꯤ ꯃꯁꯤꯒꯤꯁꯨ ꯃꯊꯛꯇ ꯅꯤꯂꯃꯅꯤꯅ ꯃꯥꯏꯕ ꯑꯃꯁꯨ ꯑꯣꯏꯕꯅꯤꯅ ꯃꯥꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯗꯣ ꯀꯅꯥꯃꯠꯇꯅ ꯈꯟꯖꯤꯜꯂꯨꯗꯦ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯊꯕꯛ ꯁꯤꯟꯅꯔꯝꯂꯒ ꯌꯣꯄꯥꯛ ꯑꯃ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯇꯨꯔꯦꯜꯗ ꯃꯌꯥꯝ ꯀꯨꯝꯐꯝ ꯁꯦꯝꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯨꯝꯊꯔꯒ ꯖꯒꯥ ꯑꯃ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯇꯧꯊꯣꯛꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯃꯥꯅ ꯌꯣꯝꯁꯤꯟꯈꯤꯕ ꯑꯕꯣꯇꯣꯟꯒꯤ ꯈꯨꯠꯁꯥꯗꯣ ꯐꯨꯝꯖꯤꯟꯈꯤ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯌꯥꯝ ꯀꯨꯝꯕ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅꯕ ꯀꯨꯝꯐꯝ ꯁꯦꯝꯈꯤ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯈꯔꯅꯤ ꯂꯩꯔꯒ ꯅꯨꯡꯗꯥꯡ ꯑꯃꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯈꯨꯠꯁꯥ ꯑꯗꯣ ꯇꯧꯊꯣꯛꯂꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯣꯖꯥ ꯁꯨꯗꯦꯁꯣꯔꯗ ꯄꯤꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯃꯥꯒꯤꯁꯨ ꯂꯥꯏ ꯁꯥꯟꯅꯈꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯤꯂꯃꯅꯤꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯂꯤꯕꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯁꯅꯥꯔꯩ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯤꯈꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯤꯂꯃꯅꯤꯅ ꯀꯤꯗꯅꯕ ꯊꯦꯝꯖꯤꯟꯈꯤ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯃꯇꯝꯗꯣ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯑꯕꯣꯇꯣꯟꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗꯨ ꯃꯍꯧꯁꯥꯒ ꯃꯥꯟꯅꯗ꯭ꯔꯤ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯗꯨꯡ ꯆꯦꯟꯕ ꯍꯧꯗꯣꯡ ꯆꯤꯛꯅꯕ ꯕꯥꯠꯔꯨꯝꯗ ꯏꯁꯤꯡ ꯇꯥꯕꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯇꯥꯔꯒ ꯌꯦꯡꯂꯨꯕꯗꯅ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯇꯥꯔꯝꯗꯕ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯀꯌꯥ ꯇꯧꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯦ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯨ ꯑꯕꯣꯇꯣꯟꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯍꯟ ꯄꯣꯏꯔꯩꯗꯨ ꯊꯕꯛ ꯆꯠꯂꯨꯕꯗꯒꯤ ꯊꯦꯡꯅ ꯍꯜꯂꯛꯏ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯜꯂꯛꯄꯗ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯄꯨꯡ 10 ꯇꯥꯔꯦ ꯄꯣꯏꯔꯩ ꯀꯩꯁꯨ ꯈꯟꯗꯅ
mahausa gi mahausa adum lai mahana yum jorokpada yum adugi mathon ani subada kanano nupa ama sangkhiba ukhi maduda poidaina kanano ni aigi nupi gi kada sangkrisibo ai le chingida nupa na haga punba khangani danga sidi masi hairaga mana thoriba gari aduna get ado thongairaba matung imungda thojilai asomna sumangda grong tawba aduda imungda legamliba miyamado mapanda senthoknari maduda poidaina magi nupi yaudaba aduda magi nupi gi kada prap chelai asomna poidaina magi nupi gi ka yorokpada nupa ama karudagi prap senthokhi aduga tulan adugi makhada phan launa songtharaga senki madu ubada poirei karino haibati khanthadana magi nupigi kada prap changlai aduga tumduna lejariba magi nupigi mamaida khupakna hanjin thajinki maruda magi nupina aiki doroge haiduna kanna lauduna kablai poiregi mawong aduda yumadugi mi punamak ngakhi maruda poiregi mamana hai kaidorage ne ha nanga tawriba sibu karino haibane mi asomna hangbada poireina magi nupida wansillaga magi nupise okta bini haiduna makhong na kawbada magi nupido kangthonda safu kanna yeshinki maramasina mahak makokto kaiduna I leptana haitharakhi tawriba mawong aduda mayam sinduna khamki masidagi poiregi nupido hospital da pukhatkhi adubu kanbangam khidi thajadaba thodok aduda poirei mana tawkribado karino haiduna khanba hori masidagi nupi mayumna mabu yamna saunabada natana case tawki adubu soibadagi tawkhibani haiduna case to amuk handoknakhi nupi mayumna su lairiba poiregi angang singduki khallaga case ado handokhi masigi matung nongma ahing amada poirei wakhal ama asum khalli numituda tulandagi chongthakibadubu mi oiramgadrane fai ai amuk chongtharaga yenge mi oirabati mahak makhok soidana tekpham thoi adudi aisu tepra yengeba masi khanduna mahak nupa amana chongthakiba mafam aduda laklaga mahaksu chongthaki wanglaba dalan adudagi chongtharakpada sumagi astada tasinbadagi poiresu saru sayang pungtek tektuna ina pungsai saiduna sikhi imung aduda tawriba mawu aduda imung adugi mi punamak yamna kinakhi masidagi maiba yangjau kauduna yenghanki matam aduda amaiba aduna imung si lai phattaba leire aduna lai khoiram si haduna lai khoiram naba honaki asumna nungdang ama amaiba yangjau aduna lai khoiram naba thorang tawringai magi matungda mi chatpagi sawum phangki aduga maiba ngasidi nangi matam loire aibu waroganu asi hairaga noglai maruda maiba aduna tung hanuna yenglubada musin muba sabul amana magi mathabakta safu kanna thomjilaki marudagi maiba do ai thabak chaklei haiduna kanna lauri maruda imungda leriba miyama do mapanda senthoknari tanjadu maiba do tharo olamlaga tuminna laikhrei tawriyo mawong aduda kiduna imung adugi miyoina laikai tananaba mi sire haiduna kanna lauki masidagi laikai miyam chensinnaktuna karamna tawkhibano haina hangbada maiba aduna aikhoi loinamak chumbanungda layu ma lai khoiram ge hairaga thokraga kanna laurakpani aduga aikhoina chenthorakpada siduna leirambani haina tamki masidagi maiba adugi imung manungda pau pikhi asomna maiba adusu siri thokiba thodok punamak nilamanina magi darida isilli asomna nilamalina hat ki khanba mising hat trabanina mahak wakhal jamna nungaiki mahakna poiregi nupi halibasi ategi natti poireina maram oiraga magi mapa abotonda pau tamthokpadagi magi mapabu kanmangamdana sikhibani maramaduna bijoi sibagi tamphayaisu wakhal leina naduna sikhi maram asigidamak poirei amati magi nupi halibani mapuroiba poireina tawramba phattaba aduna karisu khangjataba misu awaba takhi aduna
ꯐꯠꯇꯕ ꯊꯕꯛꯁꯤ ꯁꯨꯡꯇꯧ ꯇꯧꯔꯣꯏꯗꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯗꯥꯏꯔꯤ ꯑꯗꯣ ꯏꯔꯒ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯈꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯅꯣꯡꯃ ꯅꯤꯂꯃꯅꯤꯅ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯊꯕꯛ ꯍꯜꯂꯛꯄꯗ ꯒꯥꯔꯤ ꯑꯃꯒ ꯊꯦꯡꯖꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯄꯨꯟꯁꯤ ꯂꯣꯏꯈꯤ꯫ ꯉꯁꯥꯏ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯁꯅꯥꯔꯩꯅ ꯗꯥꯏꯔꯤ ꯏꯕꯁꯤ ꯃꯄꯨꯟꯁꯤ ꯇꯦꯜꯂꯤ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕꯗꯨꯃꯛ ꯆꯨꯝꯂꯔꯦ꯫ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯃꯥꯅ ꯁꯥꯟꯅꯔꯝꯕ ꯑꯕꯣꯇꯣꯟꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏꯗꯣ ꯀꯪꯉꯥꯎꯅꯗꯨꯅ ꯅꯤꯂꯃꯅꯤꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏꯗ ꯇꯝꯅꯕ ꯀꯌꯥ ꯍꯧꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯅꯤꯂꯃꯅꯤꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯁꯅꯥꯔꯩꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯁꯨꯗꯦꯁꯣꯔꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯋꯥꯐꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯇꯝꯈꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯁꯨꯗꯦꯁꯣꯔꯅ ꯑꯩ ꯂꯣꯏꯅ ꯈꯪꯂꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯕꯣꯇꯣꯟꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯆꯠꯈꯤꯅꯕ ꯂꯥꯏ ꯀꯌꯥ ꯈꯣꯏꯔꯝꯗꯨꯅ ꯇꯥꯟꯈꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯈꯨꯠꯁꯥ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯆꯠꯂꯣꯏ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩꯔꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯁꯨꯗꯦꯁꯣꯔꯅ ꯅꯤꯂꯃꯅꯤꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯂꯥꯛꯂꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯇꯔꯪꯗ ꯌꯥꯎꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯌꯦꯡꯈꯤ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯌꯥꯎꯔꯝꯈꯤꯗꯦ꯫ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯌꯥꯎꯈꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯊꯤꯔꯛꯄꯗ ꯗꯥꯏꯔꯤꯗꯣ ꯊꯦꯡꯅꯔꯦ꯫ ꯗꯥꯏꯔꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯔꯨ ꯑꯗꯨ ꯇꯔꯪ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯈꯥꯗ ꯇꯧꯊꯣꯛꯂꯒ ꯐꯨꯝꯈꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯏꯕꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯃꯗꯨ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯅꯕꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯌꯥꯅꯈꯤꯕꯒꯤ ꯋꯥꯔꯣꯜꯁꯨ ꯏꯔꯝꯈꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯁꯨꯗꯦꯁꯣꯔꯅ ꯗꯥꯏꯔꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯏꯔꯝꯂꯤꯕ ꯂꯥꯏꯔꯣꯟ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯔꯨꯒꯤ ꯂꯩꯐꯝ ꯑꯗꯣ ꯈꯪꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯁꯔꯨ ꯑꯗꯣ ꯃꯥꯒꯤ ꯇꯧꯐꯝ ꯊꯣꯛꯄ ꯃꯊꯧ ꯃꯉꯝ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯈꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯀꯩꯁꯨ ꯊꯣꯏꯗꯣꯛꯄ ꯇꯧꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯣꯏꯖꯔꯤ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯗ ꯁꯣꯏꯈꯤꯕ ꯂꯥꯟꯈꯤꯕ ꯋꯥꯍꯩ ꯋꯥꯇꯥ ꯌꯥꯎꯔꯕꯁꯨ ꯇꯥꯕꯤꯔꯤꯕꯁꯤꯡꯅ ꯄꯨꯛꯆꯦꯜ ꯆꯥꯎꯅ ꯉꯥꯛꯄꯤꯒꯅꯤ꯫ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯑꯔꯣꯏꯕꯗ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯍꯟꯅ ꯈꯣꯏꯔꯨꯝꯖꯔꯤ꯫